Poésie de Victor Hugo, tirée du livre Les Feuilles d'automne 1831. Ce siècle avait 2 ans. Ce siècle avait 2 ans. Rome remplaçait Sparte. Déjà Napoléon perçait sous Bonaparte. Et du premier consul, déjà par maint endroit, le front de l'empereur brisait le masque étroit. Alors, dans Besançon, vieille ville espagnole, jetée comme la graine au gré de l'air qui vole, naquit d'un sang breton et lorrain à la fois, un enfant sans couleur, sans regard et sans voix. Si débile qu'il fût, ainsi qu'une chimère, abandonné de tous, excepté de sa mère, et que son couployé comme un frêle roseau fit faire en même temps sa bière et son berceau. Cet enfant que la vie effaçait de son livre, et qui n'avait pas même un lendemain à vivre, c'est moi. Je vous dirai peut-être quelques jours. Quel lait pur, que de soins, que de vœux, que d'amour prodigué pour ma vie en naissant condamné, m'ont fait 2 fois l'enfant de ma mère obstinée, ange qui sur 3 fils, attaché à ses pas, épandait son amour et ne mesurait pas. Ô l'amour d'une mère, amour que nul n'oublie, pain merveilleux qu'un Dieu partage et multiplie. Table toujours servie au paternel foyer, chacun en a sa part et tous l'ont tout entier. Je pourrais dire un jour, lorsque la nuit douteuse fera parler les soirs ma vieillesse conteuse, comment ce haut destin de gloire et de terreur qui remuait le monde au pas de l'empereur, dans son souffle orageux, m'emportant sans défense, à tous les vents de l'air fit flotter mon enfance. Car lorsque l'Aquilon bat ses flots palpitants, l'océan convulsif tourmentant même temps le navire à 3 ponts qui tonne avec l'orage et la feuille échappée aux arbres du rivage. Maintenant, jeune encore et souvent éprouvé, j'ai plus d'un souvenir profondément gravé, et l'on peut distinguer bien des choses passées dans ces plis de mon front que creusent mes pensées. Certes, plus d'un vieillard sans flamme et sans cheveux, tombé de lassitude au bout de tous ses vœux, pâlirait s'il voyait comme un gouffre dans l'onde mon âme où ma pensée habite comme un monde tout ce que j'ai souffert, tout ce que j'ai tenté, tout ce qui m'a menti comme un fruit avorté. Mon plus beau temps passé sans espoir qu'il renaisse, les amours, les travaux, les deuils de ma jeunesse. Et quoiqu'encore à l'âge où l'avenir sourit, le livre de mon cœur a toute page écrit. Si parfois de mon sein s'envolent mes pensées, mes chansons par le monde en lambeaux dispersés, s'il me plaît de cacher l'amour et la douleur dans le coin d'un roman ironique et railleur, si j'ébranle la scène avec ma fantaisie, si j'entrechoque aux yeux d'une foule choisie d'autres hommes comme eux, vivant tous à la fois, de mon souffle et parlant au peuple avec ma voix. Si ma tête, fournaise où mon esprit s'allume, jette le ver des reins qui bouillonne et qui fume dans le rime profond, moule mystérieux, d'où sort la strophe ouvrant ses ailes dans les cieux. C'est que l'amour, la tombe et la gloire et la vie, l'onde qui fuit par l'onde incessamment suivie, tout souffle, tout rayon, ou propice ou fatal, fait reluire et vibrer mon âme de cristal, mon âme aux 1000 voix, que le Dieu que j'adore mit au centre de tout comme un écho sonore. D'ailleurs, j'ai purement passé les jours mauvais, et je sais d'où je viens, si j'ignore où je vais. L'orage départit avec son vent de flamme, sans en altérer l'onde à remuer mon âme. Rien d'immonde en mon cœur, pas de limon impur, qui n'attendit qu'un vent pour en troubler l'azur. Après avoir chanté, j'écoute et je contemple. À l'empereur tombé, dressant dans l'ombre un temple, aimant la liberté pour ses fruits, pour ses fleurs, le trône pour son droit, le roi pour ses malheurs, fidèle enfin au sang qu'on versait dans ma veine, mon père vieux soldat, ma mère vendéenne.